Korda kuwo to. Ɲiŋ ne i ka a fo miŋ ye ko Unity Property. Waatoo siita ka kibaaroolu naati le, kibaaroo muŋ ye a loŋ ko ali ka a moyi ka bo naa le ɲiŋ redio buŋo to dookuu luŋolu la. Waatoo muŋ ye a loŋ ko n ka juubeeri ke n na bankoo kibaari kayitoolu la, ka doolu karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to, a tambita miniti 7 la. Waatoo siita ka kibaaroolu naati le, kibaaroo muŋ ye a loŋ ko ali ka a moyi ka bo naa le ɲiŋ redio buŋo to dookuu luŋolu la. Waatoo muŋ ye a loŋ ko n ka juubeeri ke n na bankoo kibaari kayitoolu la, ka doolu karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to aniŋ Fula kaŋo to, ali teerimaa, ali baadiŋmaa Mamadou S. Jallow walla Bombastic wo le ka wo kibaaroolu naati ali ye. N na kibaari kuŋolu to, ali be a moyi la tumoo miŋ na seefoo doolu i ko i ye wolu bendi i la palaasoolu to. Niŋ m be diyaamu, foroyaa ye kibaaroo safee wo kuwolu to, m be a karaŋ na ali ye. Ali be a moyi la fanaŋ ko Gambia mansakundaa ye kodoo soto muŋ bi taa, i be deemaaroo soto muŋ bi taa fo dalasi kodoo muŋ siyaata biliyoŋ 1 ti aniŋ miliyoŋ 900 muŋ ye a loŋ ko a be maakoyiri ke la muŋ be dendiŋ n na kuuraŋo la kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu to ye a yitandi ko de esansoo niŋ gaasuweeloo wo le be lafaa kaŋ bankoo kaŋ. Wo fanaŋ kisikisiroo muŋ ye a loŋ ko foroyaa la kibaari taalaa ye a ke tumoo miŋ na a ye dinkiraa doolu kumpa bo, daameŋ to ye a loŋ ko i ka fuweloolu waafi, i ye munne tara jee aniŋ a ka waafi jelu le la, m be wo fanaŋ fo la ali ye kibaaroolu to. I ye a yitandi ko de, jambandoo daa, i be a talaa la le, i si a je senelaalu fanaŋ buloo si laa noo a kaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, wo le keta minisita ti muŋ marata senoo la bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu to, ali be a moyi la, Amerika mansakundaa ye toŋo laa baasi la sotofeŋolu kaŋ muŋ ye a loŋ ko wo le be Amerika. Tumoo miŋ na i ko i ye a sutiyandi ko de aniŋ Hezbollah la moolu niŋ i kumu i sutiyaata, niŋ i kumu i be businessoo la, i be wo fanaŋ moyi la kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la, meeyoo kutoo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le tomboŋ, muŋ keta Talib Bensouda. A fele a diyaamuta tumoo miŋ na i be a fo kaŋ de ko ate le keta moo ti muŋ ye a loŋ ko UDP be a parindi kaŋ puru ka ke peresidaŋo ti. A ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to, ali be a moyi la n na kibaaroolu to. Kibaaroolu to, moo muŋ ye a loŋ ko kunuŋ ate le meeyoo ti KMC, former mayor Yankuba Colley, a fele a diyaamuta, muŋ be dendiŋ i ye muŋ fo ko dookuulaalu doolu wolu le tarata a la mararoo kono, munnu ye a loŋ ko i ko i ye toolu be safeeriŋ bari i moomaa duŋ buka taa dookuwo la, niŋ i kumu i ka i la joolu le taa, a ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to, ali be a moyi la kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, niŋ moolu muŋ ye a loŋ ko i ko i ye kuu ke i la, walla i ye a ke baadimmaa la, kunuŋ mansakundaa koto, ɲiŋ, i fele i fanaŋ diyaamuta, i ye muŋ ne woosi tumoo miŋ na i benta victim center to. Moo doolu fele i diyaamuta, i ye muŋ ne fo, m be a fo la ali ye. Ɲiŋ kibaaroolu niŋ kibaari toomaa muŋ ye a loŋ ko ali be a moyi la redio buŋo to, ka ali hakkili bulandi doroŋ ko muŋ ye sembentu yaa fo ɲiŋ kibaaroolu moyi noo, wo le keta Smart GSM ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ i ye wanteeri baalu le soto le, nduŋ fanaŋ, feŋ wo feŋ, mobile wo mobile muŋ ye a loŋ ko i ye a saŋ ɲiŋ sunkaru waatoo kono, i be ali kalamutandi la ko de sukuroo, Smart GSM be a dii la i la, wo mu karoo la buuɲaa le ti, i be a dii la i la free, hani feŋ i te wo joo la wo to. I niŋ jumaa le ye a muta n fee, wo le keta Unity Properties ti, munnu ye a loŋ ko kene kendoolu niŋ kordaaloo, ɲontaŋolu lemu bankoo kaŋ jaŋ. N niŋ kankulaaroolu si taa ɲoo la, niŋ wo bota jee n si duŋ ali ye kibaaroolu kono. Baadiŋo, Smart GSM Technology, wo le be ali kalamutandi la ko i ye mobile kendoolu soto le, mobile muŋ ka munta ko Samsung Galaxy J1, J2, J3, J7, aniŋ Itel smartphone-olu muŋ ka munta ko S31, S11, PS1, aniŋ P12. Munnu ye a loŋ ko i si duŋ noo internetoo to fo waati jaŋ a ye a tara batiroo te jii la. I be ali kalamutandi la ko fanaŋ i ye Tecno Smart Simple phone-olu fanaŋ soto le, aniŋ Samsung 8, 8 Plus, S2, S3, S4, aniŋ S5. Smart GSM Technology be ali kalamutandi la ko saayiŋ mobile muŋ ye a loŋ ko koomantoo i ka a waafi 5,000, saayiŋ i ye a daa talaa le 3,500. Mobile muŋ ye a loŋ ko koomantoo i ka a waafi 3,500, saayiŋ i ye a daa talaa le 2,500 doroŋ, i si ɲiŋ mobile kendoo soto. Mobile muŋ ye a loŋ ko seefoo doolu bondi i la palaasoolu to, tumoo miŋ na election, mansakundaariŋo la election bota a la muŋ keta mayor niŋ chairperson election to. Foroyaa la kibaari taalaa muŋ ye a loŋ ko i ko a taata Ministry of Land, Regional Administration Ministry muŋ ye a loŋ ko itolu le marata ɲiŋ kuwo la, ka a loŋ daliiloo muŋ ye a tinna fo seefoolu bota i la tundoolu to. I ko permanent secretary one ye a fo ɲaameŋ muŋ be ɲiŋ ministry to, a ye ɲiŋ yitandi ko de Minister of Land and Regional Government ministry muŋ marata wo bundaa la, tumoo miŋ na sembeta semboo la muŋ ye a loŋ ko mansakundaariŋolu la luwaa ye a dii a la, i ko a naata naa ɲiŋ seefoolu bondi. Muŋ keta Mr. Tayer Bati, seefoo muŋ be Niani District, CRR North, aniŋ Mr. Nyori Ba, muŋ ye a loŋ ko seefoo le Sandu District, URR, aniŋ Mr. Alhaji Bacho Ceesay, seefoo muŋ be Kantora District, URR. I ko PS1 Buba Sanyang, a naata naa seedeyandiroo ke ɲiŋ moolu muŋ ye a loŋ ko de, a ye i bondi nuŋ fanaŋ, bari a maŋ a loŋ i ye jumaalu le ke ɲiŋ moolu la palaasoo to tumoo miŋ na. A ko muŋ marata wo bondiroo la, wo le keta nuŋ minister ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a be liifoo la. Foroyaa ye ɲiŋ tandi ko tumoo miŋ na i ye a kacandi telefonoo to, i ye a kumandi ka a ɲininkaa Mister Alhaji Père Bati, a ye ɲiŋ fo ko de, muŋ ye a loŋ ko a daa be ɲiŋ seefoolu kono, muŋ ye a loŋ ko i ko i ye i bondi le CRR North, a ye ɲiŋ tandi ko de, a maŋ a loŋ, a maŋ leetaroo soto ka a tandi ko de, i ye a bondi le. Niŋ ko mu, a ko kumoolu le muŋ ye a loŋ ko a fota, a ye a moyi, munnu ye a fo, wo le keta a teeroolu ti. A niŋ a baadiŋmaalu muŋ ye a loŋ ko i ye a bondi, i ye a fo ko i ye a bondi a la palaasoo to, bari a maŋ leetaroo soto. Mister Ba naata naa ɲiŋ tandi ko de, ɲiŋ tembeŋ, a be taa kaŋ, a be continuer la le ka taa a la dookuwo to, fo janniŋ a be leetaroo soto la ka a tandi ko i ye a bondi a la seefuyaa la le. Alhaji Bacho Ceesay muŋ ye a loŋ ko de, i ko a fanaŋ be seefoolu ti muŋ be Kantora District URR, a ye ɲiŋ fo ko de, a fanaŋ maŋ leetaroo soto ka a tandi ko de, i ye a bondi ɲiŋ seefuyaa to le. Nduŋ a be taa kaŋ dookuwo la le, nduŋ moo maŋ tara loo kaŋ a ɲaato ka a fo ko a te duŋ na a la ofisoo to. Niŋ n bota jee, hani saayiŋ doroŋ, niŋ foroyaa la kibaari kayitoo le be tenteŋ kaŋ, foroyaa la kibaari kayitoo ye ɲiŋ safee ko World Bank, duniyaa bee la kodi bumbaa. I ko itolu le ye kaŋo dii puru i si kodoo dii, maakoyiri ke Gambia la muŋ bi taa fo dollar kodoo miliyoŋ 41. Muŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ na dalasoo to, a bi taa fo biliyoŋ 1 miliyoŋ 927. Puru Gambia mansakundaa ye, puru kuraŋo la porojekoo to, ɲiŋ fota i ko Mee karoo tili 17 la ɲiŋ aramisa tambilaa. I ko, kumakaŋo to muŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ ɲiŋ World Bank, duniyaa bee la kodi bumbaa la website o to, a ye ɲiŋ tandi ko de ɲiŋ maakoyiroo muŋ ye a loŋ ko i be a dii la Gambia la, puru ka i maakoyi i la kuraŋo la kuwo to ka a beteyandi, aniŋ fanaŋ i si a je doroŋ, aniŋ bii jamaanoo la projet kuwolu fanaŋ si taa ɲoo la. Kibaaroo tententa ka ɲiŋ safee ko de, ɲiŋ kodoo muŋ ye a loŋ ko a be tambi la niŋ bundaa muŋ na, i ka a fo muŋ ye ko International Development Association, muŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu bundaa doo le ti muŋ ye a loŋ ko a be World Bank koto, ko kibaaroo ye a fo ɲaamiŋ. Niŋ foroyaa la kibaari kayitoo le be tenteŋ kaŋ hani saayiŋ, i ye a tandi ko de, isansoo niŋ gaasuweeloo, i ko wo le lafaata koteke bankoo kaŋ, ko kibaaroo ye a fo ɲaamiŋ. I ko, koomantu nuŋ, dalasi 42, a ka waafi nuŋ wo le la, i naata a samba fo dalasi 45 puru liitaroo, nuŋ ɲiŋ keta October karoo le kono 2017 saŋo la. Kibaaroo tententa ka a tandi ko de, a naata naa lafaa ka taa fo dalasi 48 ani bututu 17, December karoo kono 2017 niŋ kumu seeduŋ saŋo la. Kibaaroo tententa ka a tandi ko de ɲiŋ tembeŋ, esansoo niŋ gaasuweeloo muŋ ye a loŋ ko a be waafi kaŋ, nduŋ dalasi 15 kaŋ, i ko fellaata a kaŋ puru liitaroo la. Tumoo miŋ na i la kibaari taalaa, a naata naa dinkiraa doolu kumpa bo, daamiŋ to i ye a loŋ ko i ka esansoolu niŋ gaasuweeloolu waafi jee bankoo kaŋ jaŋ, munnu ka munta ko, i ko, Jah Oil aniŋ Petrogas, wo niŋ Speed, muŋ ye a loŋ ko i be Greater Banjul area, i futata wo maafoo la ka a loŋ ɲiŋ tembeŋ esansoolu fanaŋ niŋ gaasuweeloo i ka i la waafi ɲaadii. I naata a kalamuta ko de ɲiŋ tembeŋ i maŋ tara i waafi kaŋ daa la muŋ ye a loŋ ko a kilinta niŋ ko mu fatamfansoo bi jee. I ko petrol station o to muŋ ye a loŋ ko a be Churchill's Town, i naata a kalamuta ko jee, i be a waafi kaŋ niŋ ko mu esansoo dalasi 53 aniŋ bututu 33 liitaroo la. I ko gaasuweeloo be waafi kaŋ dalasi 52 aniŋ bututu 14. I ko Jah Oil petrol station, wolu be a waafi kaŋ dalasi 51 aniŋ bututu 14 liitaroo. I ko gaasuweeloo be waafi kaŋ dalasi 51 aniŋ bututu 33. I ko Speed la petrol station o to, i ye ɲiŋ korosi muŋ be Yarram Bamba, i ye a kalamuta ko jee de i be a waafi kaŋ dalasi 52 aniŋ bututu 14. Gaasuweeloo be waafi kaŋ dalasi 49 aniŋ bututu 15 liitaroo. I ko daliiloo muŋ ye ɲiŋ saabu de, fo ɲiŋ lafaaroo keta, i ko hani saayiŋ de a maŋ loŋ. Nduŋ i ko kata kuwo fanaŋ muŋ ye a loŋ ko i ye a ke puru ka ministry kacandi, ministry muŋ ye a loŋ ko ate le marata ɲiŋ kuwo la puru ka a loŋ daliiloo muŋ ye ɲiŋ tinna fo a keta, i ko wo fanaŋ maŋ ke noo. I ko moo doolu muŋ ye a loŋ ko i keta driverolu ti, niŋ ko mu i ye i la kontaanibaliyaa tandi ɲiŋ kuwolu to tumoo miŋ na. I ko esansoo la ɲiŋ daa lafaa fanaŋ, a ye i bee batandi la, kaatu niŋ i ye a juubee i ko i fanaŋ, i ka spare partoo saŋ muŋ na, aniŋ masiŋ tuloolu niŋ a siifaalu, wo fanaŋ depansoolu bi jee le. Kibaaroo tententa ka a tandi ko de driver jamaa muŋ ye a loŋ ko i woosiita ɲiŋ kuwo la. Nduŋ foroyaa, i ko i be kata kuwo ke la ka a kata, aniŋ fanaŋ i niŋ moolu muŋ ye a loŋ ko itolu le marata ɲiŋ kuwo la ka i kacandi a kuwo la. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to hani saayiŋ niŋ foroyaa le bi taa kaŋ, foroyaa ye ɲiŋ tandi ko de, minister muŋ ye a loŋ ko ate le marata senoo la bankoo kaŋ jaŋ, muŋ keta Mister Omar Jallow ti, aramisa luŋo la, Mee karoo tili 17 la, m be ɲiŋ saŋo muŋ kono teŋ, a ye kacaa soto a la ofisoo to, muŋ ye a loŋ ko a ye a ke aniŋ foroyaa, ka a tandi ko de, bankoo president de, a be dookuwo ke kaŋ ne puru ka jambandoo daa talaa bankoo kaŋ jaŋ. A ye ɲiŋ tandi ko de, continuer ta a la diyaamoo to ka a tandi ko de, tumoo miŋ na ɲiŋ mansakundaa naata jaŋ koomanto nuŋ, a ko jambandoo daamu nuŋ 1200 le ti. I naata naa talaa ka a samba fo dalasi kodoo 700. Nduŋ a ye ɲiŋ tandi ko niŋ tembeŋ, Ministry of Agriculture, i niŋ n na president la office o be i buloo dii ɲoo la le, puru ka a kata ka a taa fanaŋ talaa ka a bondi dalasi 700 to ka a jindi daa la muŋ ye a loŋ ko fanaŋ a si jii 10 la. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, a ye ɲiŋ tandi ko de, i be kata kuwo fanaŋ bee ke kaŋ ne, ka a je ko sene bundaalu bankoo kaŋ, ka i beteyandi de. Aniŋ fanaŋ dinkiraalu to muŋ ye a loŋ ko i ka turoolu waafi wolu to, ka i beteyandi, i si a je doroŋ muŋ ka soto senoo to, wo fanaŋ si lafaa noo. Minista tententa ka a tandi ko de, a lafita fanaŋ ka ɲiŋ seneyandi moolu ma ko de, a ko jambandoo aniŋ ɲiŋ turoolu de, i te wo dii noo la ɲiŋ tembeŋ na, i te a dii noo la moolu la free de. A ko kaatu ɲiŋ i ye juloolu le taa nuŋ, i ye ɲinnu donto nuŋ ne, nduŋ fanaŋ fo i si a joo. A ye ɲiŋ tandi fanaŋ ko de, a la ministry, ɲiŋ tembeŋ i niŋ moo doolu muŋ keta i la partner ti, moolu muŋ ye a loŋ ko i niŋ i buloo be ɲoo bulu ɲiŋ kuwolu to muŋ be banta la bankoo to. I niŋ i buloo be, i be dookuwo ke la le puru ka a kata ka a je ko fo i si jambandoo soto niŋ kumu sanji 1 walla sanji 2 muŋ ye a loŋ ko i si a dii la, a si ke free ti. Daameŋ to ye a loŋ ko niŋ i ye wo soto, i si a waafi noo senelaalu ma fanaŋ daa la muŋ ye a loŋ ko moo bee si a saŋ noo. Niŋ n bota jee, tumoo miŋ na n bota le Foroyaa la kibaari kayitoo to, ŋa taa le Point la kibaari kayitoo ye ɲiŋ safee ko Lebanese business tycoon, i ka a fo meŋ ko Mohammed Ibrahim Bazzi, i ko a la accountolu muŋ be embassy, muŋ keta Hezbollah ti muŋ ye a loŋ ko i ko, niŋ i be business o la kibaaroo ɲiŋ ti, i ko nduŋ ɲiŋ naata tumoo miŋ na kisikisiroo ka ko, i ko Department of Treasury ye ɲiŋ tandi. Kibaaroo naata naa ɲiŋ tandi ko de, ɲiŋ business tycoon muŋ ye a loŋ ko i ko a ye passport o, Gambia passport o niŋ Belgium passport o soto. I ko a la company fanaŋ muŋ ye a loŋ ko de ɲiŋ tembeŋ a be Belgium, i be a kuwo kisikisi kaŋ. Niŋ n bota le Point la kibaari kayitoo to, ŋa taa le Standard la kibaari kayitoo to. Standard la kibaari kayitoo ye ɲiŋ safee tumoo miŋ na a ye kampaaɲoo ke, kampaaɲoo muŋ ye a loŋ ko de jamaa kontaanta a kuwo to. Aniŋ fanaŋ a naata naa tinna fo a ye gaɲeeri ke ka ke mayor ti Kanifing Municipality, i ko tumoo miŋ na fanaŋ diyaamoo be ke kaŋ ko de, UDP be ate le parendi kaŋ puru ka ke presidential candidate o ti, saama karte fayoolu muŋ ye a loŋ ko a be ke la, muŋ keta Talib Bensouda ti. Standard la kibaari kayitoo naata naa futa mayor-elect Bensouda ka a kacandi, ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwolu muŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ, fo a sotota le baŋ fo a maŋ soto. Tumoo miŋ na a be diyaamu kaŋ, a ye ɲiŋ tandi ko de, a ko ɲiŋ mu kumoolu le ti muŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ de, ŋunuŋunoolu le mu muŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ, ka bo supporterolu bulu muŋ ye a loŋ ko i be kontaaniriŋ. A ko ka ke president ti, niŋ i maŋ ke president ti de, a si ɲiiɲee fee, anduŋ fanaŋ a si kontaan. A ko bari moo bee si kontaan noo wo la. A ko kaatu a ye politikoo teste le, a ye a loŋ ne. A ko bari niŋ, a ko mayor faŋo muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a ye a kuwo teste, a ko dunoo faŋo be laariŋ a kunto, duŋolu muŋ ye a loŋ ko a koleyaata, a ye a la koleyaa, a ye dunoo la kuliyaa loŋ muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a maŋ duŋ ofisoo to foloo. A ko wo kamma la, ka ke mayor ti foloŋ, wo ko fele a kuliyaata, a sakanta duŋ ka ke president ti. A ko a maŋ ɲiŋ hamoo soto de puru ka ke president ti. A ko nduŋ a lafa muŋ ke la wo le doroŋ ka na bankoo ɲaatonkoo, ka a maakoyi, wo kata kuwo to niŋ kuma la president kuwo to, a si ɲaatotaa soto. A ko a ye a miira moolu ɲaŋ ne ɲaatiliŋ na muŋ na wo le doroŋ ka bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow ka a maakoyi, si a je a si ɲaatotaa soto a la dookuwo to, aniŋ fanaŋ ka dookuu kendoo fanaŋ ke moolu ye. A ko wo lem kuwo ti muŋ ye a loŋ ko moolu ɲaŋ na miira la, bari a maŋ ke ko doroŋ jumaa le be ke la president ti niŋ ate bota a la. A tententa ka a tandi ko de, a ko UDP ye mayor jamaalu soto, ye siirantii jamaalu fanaŋ soto, ye ministaalu fanaŋ soto de, aniŋ fondinkeelu muŋ ye a loŋ ko fanaŋ i si ke noo ɲaatonka kendoolu ti, a ko i ye wolu soto. A ko moolu bi jee le muŋ ye a loŋ ko saama i si ke noo presidential candidateolu ti, muŋ ye a loŋ ko fondinkeelu le. A ko mayor la dunoo mu dunoo le ti muŋ ye a loŋ ko a kuliyaata, nuŋ fanaŋ kontaanoo be warariŋ supporterolu kaŋ. A tententa saayiŋ doroŋ ka a tandi ko de, a ko UDP ye moo jamaalu le soto muŋ ye a loŋ ko de, fondinkeelu le, duŋ saama i si ke noo fanaŋ ɲaatonkoolu ti, a ye ɲiŋ tandi. A ko ɲiŋ tembeŋ de, ate ye a kuŋo tiliŋ muŋ na, wo leŋ ko de, laahidoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo nuŋ, tumoo miŋ na a be kampaaɲoo ke kaŋ, wo laahidoo puru ka a timmandi, a ko wo le a la dookuwo ti ɲiŋ tembeŋ. Tumoo miŋ na a be diyaamu kaŋ, electionoo keta ɲaamiŋ bankoo kaŋ, ate mayor-elect Talib Bensouda, sanji 32 a ye wo le soto. A ye ɲiŋ tandi ko de, a ko a keta kontaanoo ti, electionoo keta ɲaamiŋ bankoo kaŋ, nduŋ a ye ɲiŋ miira de, Gambiyanolu bee ɲaŋ na kontaani la le, kaatu a keta democracy le kono, nduŋ fanaŋ ɲiŋ electionoo de, a ko gaɲeelaa kiliŋo muŋ ye a loŋ ko wo le gaɲeeta, a ko wo leŋ Gambiyankoolu ti, wolu le gaɲeeta aniŋ democracy. A kontaanita sandaŋ ka a tandi ko de a be pareeriŋ, aniŋ moolu fanaŋ si dookuwo ke, moolu muŋ ye a loŋ ko de i be pareeriŋ ɲaatotaa kuwo to, anduŋ wo fanaŋ a te politikoo juubee la, i be ɲiŋ political partyolu to, walla i be ɲiŋ tolu to, a ko a te wo juubee la. A tententa ka a yitandi ko de ate kuwo muŋ ye a suula, wo le ɲaatotaa ti, politikoo muŋ ye a loŋ ko ɲaatotaa si soto developmentoo la karoo la. Duŋ wo le ye a tinna tumoo miŋ na a ye a fo kansuloo kutoolu ye ko de, i ɲanta muŋ ke la wo le ka i ɲaa tiliŋ dookuu kuwo to, duŋ wo kono i kana parti kuwolu faasaa wo kuwo kono. A tententa hani saayiŋ doroŋ ka a yitandi ko de, a ko development kuwo wo le kuwo ti muŋ ye a loŋ ko a ye a suula, niŋ bundaa bi taa ɲaato ɲaamiŋ, anduŋ a maŋ ke politikoo ti. Duŋ a ko niŋ luŋ miŋ na fanaŋ i be a toloo la, a ko a la toloo luŋo de a be feŋ koyoolu le duŋ na, a ko kaatu a ye UDP soto a bulu, a yeloo kono, a ko bari a be feŋ koyoolu le duŋ na kaatu ate mu mayor ti pour moo bee le. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, a continueta ka a yitandi ko de, a be siloo, a naata naa diyaamu hamoolu la muŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto pour ka sila kendoolu dadaa wolu kono, na fankoo, niŋ ko mu KMC la fankoo fanaŋ, ka wo lafaa, aniŋ fanaŋ ka jookuwolu naati, aniŋ fanaŋ ka dinkiraa kendoolu fanaŋ naati muŋ ye a loŋ ko a si ke moo bee fanaŋ ɲaatotaa ti. Aniŋ fanaŋ a si a kata de, a ko ka UDP, tumoo miŋ na ate keta mayor ti, dookuu kendoo muŋ ye a loŋ ko a hamita ka a ke, i si a je doroŋ, niŋ ate bota jee fanaŋ, a si ke dookuwo ti muŋ ye a loŋ ko a si fisiyaa, APRC ye muŋ ke wo waatoo la, ko wo le faŋo be ke la kuu ti muŋ ye a loŋ ko a si kuwo bee kankulaa, aniŋ fanaŋ a si a yitandi dookuu kendoo muŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ. Niŋ wo bota jee, Standard la kibaari kayitoo, m be wo le karaŋ kaŋ, i ye a yitandi ko de moo muŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ mayor ti, niŋ ko mu na kunuŋ mayor KMC, Kanifing Municipality, Yankuba Colley, ate le ye kumoolu bayi, kumoolu muŋ ye a loŋ ko a fota de ko, i ye dookuulaa doolu taa muŋ ye a loŋ ko niŋ ko mu itolu be safariŋ ne de. Bari moo maa buka taa dookuwo la, niŋ ko mu itolu la jiolu ka taa moo doolu le buloolu kaŋ, i la jifoolu to. A balanta kuwo la, a ko ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Interim committee muŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo taa tumoo miŋ na, a la wuccoo banta, ate Yankuba Colley, i ye ɲiŋ fo ko de, wo waatoo la KMC la kodoolu niŋ ko mu kodoo muŋ be nuŋ jee a maŋ siyaa, aniŋ fanaŋ i ko, i ka kodoo muŋ soŋ soto nuŋ, muŋ ye a loŋ ko moolu ka a joo Serekunda marséo to, i ko i ka muŋ kaniŋ, i naata naa lafaa, i ka kodoo muŋ soto nuŋ, wo naata naa lafaa ka bo dalasi wuli 35 ka taa fo wuli 55. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, kacaa to muŋ ye a loŋ ko a ye a soto, aniŋ Standard la kibaari kayitoo, a ye ɲiŋ fo ko de, ɲiŋ tuumiroolu mu kumoolu le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto de, bari palaŋolu le rek, muŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ doroŋ pour ka a too tiɲaa. A tententa ka a yitandi ko de, a ko wo council te wo ke noo la ka moolu joo muŋ ye a loŋ ko itolu maŋ tara jee, kaatu ɲiŋ bundaa keta bundaa le ti muŋ ye a loŋ ko i be audit kaŋ ne, niŋ ko mu korosilaalu, naafuloo la karoo la i be i la dookuwo ke kaŋ ne ka audit nuŋ, a ye ɲiŋ yitandi. A tententa saayiŋ doroŋ ka a yitandi ko de, a naata naa ɲiŋ fo ko de, kabiriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo moyi, ka a fo ko i ka kodoolu muŋ soto, niŋ ko mu i ye a double le. Wo leŋ ko kodoo muŋ ye a loŋ ko a ka soto, niŋ a ye a tara kunduŋ dalasi leŋ, ko saayiŋ dalasi 2 leŋ. A ko kabiriŋ a ye wo moyi, a ko a jeleta le. A ko kaatu, anduŋ fanaŋ a balafaata. Mayor ye muŋ ye a loŋ ko wo le ka naa de. A ko kaatu i be ɲiŋ kumoolu muŋ fo kaŋ teŋ a maŋ soto. A tententa ka a yitandi ko de, a ko July karoo kono, ka taa fo September karoo kono, a ko revenue muŋ ye a loŋ ko a ka soto, a ka dooyaa le de, aniŋ fanaŋ wo waatoo la kuwolu fanaŋ ka tara koleyaariŋ ne. A ko a be mayor elect Talib Bah yaamari la muŋ na, wo leŋ de, a si a hakkiloo tu de, a ko niŋ wo nte hani jiolu faŋo, dookuulaalu la jiolu faŋo, a te a joo noo la. Mayor Colley, a ko kabiriŋ i be bo la wo dulaa to, niŋ ko mu i la annual revenue collection o, i ka muŋ soto saŋ wo saŋ, a taata fo dalasi kodoo 170 million, a ye ɲiŋ yitandi. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, muŋ be dendiŋ KMC la CEO aniŋ director muŋ ye a loŋ ko i ye a suspend, niŋ tembeŋ i ko i ye buloo loo foloo i la dookuwo la kuwo to. A ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ wo kuwo to, a ko ɲiŋ mu kaŋo le ti muŋ ye a loŋ ko i ye a taa kamfaa kono de. Duŋ fanaŋ a ko interim committee, i lafita nuŋ muŋ ne la, wo leŋ ka kuwolu laa ɲiŋ moolu kaŋ, conditionolu muŋ ye a loŋ ko fanaŋ, ɲiŋ moolu balanta a la kabiriŋ ɲiŋ naata. A ko wo daliiloo le ye a tinna Bakary Jammeh interim council, i naata ne i sideline, niŋ ko mu i ye ɲaakasi la. Colley hani saayiŋ doroŋ a balanta kumoolu fanaŋ la, tuumiroo muŋ ye a loŋ ko i ye a tuumaa la de. A ko KMC, tumoo miŋ na a be maroo la, a keta bundaa le ti daaminto ye a loŋ ko moo bee niŋ ko mu i ka duŋ ne i ka finti, a diyaata i ye ɲaamiŋ, a balanta wo kuwo fanaŋ la. Anduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko de, a be Talib Bah yaamari la muŋ na, a si ke moo ti muŋ fanaŋ ye a loŋ ko a si ke lamoyirilaa ti. Niŋ wo bota jee, m be kibaaroo kumfaa la daameŋ, wo le ŋa taa le fo Voice la kibaari kayitoo to. Ali si hakketu, Voice la kibaari kayitoo ye ɲiŋ safee ko, i ka a fo meŋ ko Miss Adama Conteh, ate leŋ Lamin Tunkara la musoo ti nuŋ, nuŋ a mu Gambian ti, ate Lamin Tunkara, i ko Gambianoo le muŋ ye a loŋ ko, i ko i ye a niŋ wo Ghanaianolu le faa ɲoo la nuŋ muŋ taata fo moo 15, ka taa fo moo 56. I ko ate le diyaamuta ka a yitandi ko de tumoo miŋ na i be a ke faa kaŋ, nuŋ a ke be yeemaŋ kaŋ, a ko waatoo de konoo le be a la muŋ taata fo kari 7. A ko kabiriŋ i ye n keemaa muta 2005 saŋo la, sanji 13 ɲinaŋ, a ko konoo le be n na nuŋ kari 7, Adama Conteh ye ɲiŋ fo. I ko a be ɲiŋ fo kaŋ tumoo miŋ na a be diyaamu kaŋ press conference kajaamu ye a loŋ ko a sotota a niŋ kibaari taalaalu ɲiŋ center to, walla victim center. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye kuu ke i la, walla i ye a ke i baadiŋmaalu la, nda a keta jawumaa ti kunuŋ mararoo koto, i la wo center to, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ a ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko kabiriŋ i ye a keemaa muta, i ye a samba miŋ to, daamiŋ foloo ke, wo le keta police headquarters ti Banjul, nduŋ i ye a muta wo dulaa to muŋ taata fo tili 3 ka taa tili 4. A ko kabiriŋ ɲiŋ bota a la, i ye a transfer niŋ kumu, i ye a sawundi ka a samba Kairaba Police Station, anduŋ kabiriŋ wo bota a la, i naata naa a yeemandi, a maŋ naa jee. I ko a be diyaamu kaŋ a ye ɲiŋ fo, bari a maŋ naa continuer, a be kumboo la. Voice la kibaari kayitoo ye ɲiŋ safee ko de, a ko i la moo jamaa, moolu fintita, ko Gambian doo fanaŋ muŋ ye a loŋ ko a kuwo fota a la kuwo to, diyaamoo fota a la kuwo to de, muŋ keta Idrissa Njie ti. I ko ate fanaŋ keta moolu ti muŋ ye a loŋ ko i ye a niŋ ɲiŋ gaaneyoolu le fanaŋ muta ɲuuɲoo la, i ye faa ko kibaaroo ye a fo ɲaamiŋ. Miss Aisa Jammeh, muŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be ɲiŋ victim center, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ. A ko ɲiŋ kuu kutoolu muŋ ye a loŋ ko a keta seedeyandiri kuwolu ti muŋ fintita, muŋ be dendiŋ 2005, ɲiŋ moolu muŋ ye a loŋ ko i ye i faa koomanto nuŋ. A ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ kuwo la, a ko a maŋ be, a bota Ghana, daamiŋ to ye a loŋ ko a ye meeting soto. Meeting muŋ ye a loŋ ko a ye a ke, i niŋ ɲiŋ moolu muŋ ye a loŋ ko i ye wolu le faa, i baadiŋmaalu. A niŋ i ye meeting soto, a niŋ Ghana la president muŋ ye a loŋ ko a niŋ a ye meeting soto, aniŋ civil society group olu, wolu mu kafoolu le ti muŋ ye a loŋ ko i be rooriŋ pour que hadamadiŋolu la ɲantoo dii la, aniŋ ɲiŋ kuwolu muŋ ye a loŋ ko wolu le keta pour tooɲaa soloŋ a kuwolu la, a ko a niŋ wolu fanaŋ kacaata. A ko itolu suulata muŋ na, wo leŋ tooɲaa si soloŋ ɲiŋ kuwo to, Aisa Jammeh ɲiŋ saata. A naata naa ɲiŋ yitandi ko de, a la meeting muŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, a niŋ Ghana la president. A ko a keta ɲaato taa baa le ti de, kaatu ɲiŋ kuwo faŋo ye Ghana la president suula le, kaatu ate le keta nuŋ Minister of Foreign Affairs ti niŋ kumu minister muŋ ye a loŋ ko ate le marata Ghana aniŋ bantala bankoolu teema tumoo miŋ na ɲiŋ kuwo be ke la wo saŋo la. A ko ka Yaya Jammeh kiitindi, wo mu Ghana bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka a kiitindi Ghana bankoo kaŋ, a be ke la kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a be ke la sinfaa kende le ti Gambia ye, Aisa ye ɲiŋ fo. I ka a fo meŋ ko Miss Marion Volkman, muŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu human rights lawyer ti, nduŋ i ko a niŋ bundaa jamaa ye dookuwo ke, Commission of Inquiry jamaa a niŋ i ye dookuwo ke wolu kono, Hassan Habre, aniŋ bundaalu muŋ ye a kiitindi, a niŋ wo fanaŋ ye dookuwo ke le, a ye ɲiŋ fo ko de, a ko muŋ ɲanta wo leŋ ko de, kunuŋ president Yaya Jammeh, a ye taa Ghana la kasoolu to de. A ko wo le fisiyaata, a be daamiŋ Equatorial Guinea. A ko a ye tara wo kasoolu to, wo le fisiyaata, fo janniŋ Gambia be a kiitindi la, walla i be a samba la ka a kiitindi, kibaaroo ɲiŋ yitandi. Ŋa ɲiŋ kibaaroolu le soto ali ye bii Mandinka kaŋo to, m bi naa fo la ali ye Fula kaŋo to pour na Fula kaŋ moyi la ali ye. Ka ali hakkili bulandi doroŋ ko Smart GSM, itolu le ye ɲiŋ programme o dépense nduŋ mobile kendoo, itolu le ye a soto de. I be ali kalamutandi la ko fanaŋ ɲiŋ sunkaroo kono, waati wo waati niŋ i ye mobile o saŋ i la kundaalu to, i be sukuroo fanaŋ dii la muŋ ye a loŋ ko mu free le ti, ɲiŋ sunkaroo kono. I niŋ Unity Properties muŋ ye a loŋ ko kenoolu niŋ kodaaloo ɲontaŋo.